ming khai ni haya ima gi ming le ni haya haina na dai na Aigi serengi maming ima lona mahele ima khwaidagi pamjaba nungsiba wahaini ima na tambiba ima gi lona khwaidagi pamjabane ehaki ima pungno pham iramda maitraba maitena ngamna tabalam nachaningol ni haibadan haki sakthokse nachana imagi dama ima pungno pham iramda maitraba maitena ngamna tabalam nachaningol ni haibadan haki sakthokse nachana imagi dama Lauzeri ikhau pongna nongdon atiyada ongkhatuna malem pumbana tanaba Lauzeri ikhau pongna nongdol atiyada ongkhatuna malem pumbana tanaba korong nongdona wangbara panthau ipana mawangi malem lemana lumbara palem imana marummi mito kilona henbara nungsibi imalona mahele mito kilona henbara nungsibi imalona mahele Karigi season narugani lonyanbu akhang bani su hainadre ahi bani su longnadre akhang bani su hainadre ahi bani su longnadre ipanat ipunat thawoidaba mama mapa masak khangdaba oirabani mahakto hongna khangdaba nungsibi imalona mahele Leizeri pokai sona nungsibi imalon aikhoigi aigi irol aigi iye Laizeri pokai sona nungsibi imalon aigi irol aigi iye wata padabi imaloni aigi pongnapam iramdamda khoiri nawpham phungkiba ipanat ipunat masak taklamba panjarabada miglen kharadang ipu khonang thaba langgol lukhoi samurok singong kameng phadriba nambol thongmaiba wangu baji waheng khema imagi macha singni leitabani henbinaba malemda adubu hajeningi wafam amatangdi sarak chehing naigumsi aikoi thinta hali masina jakhotpada charak chehing naigumsi aikoi thinta hali masina jakhotpada nungsibi imaron chak yokhatsi ipanat ipunat na yaifare imagi lona mahele nungsibi imalon yokhatsi ipanat ipunat na yaifare imagi lona mahele Thank you